muzingure Bibiliya zanyu mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igihimba ca kabiri duhereye ku murongo wa mbere ndaja kuvuga intumbero. Havuga ngo abanyabwenge b'inyenyeri baninahaza Yesu. Reka umunsi twaje kumuninahaza. Reka dusome rero Matayo igihimba ca kabiri ku murongo wa mbere. Havuga ngo Yesu amaze kuvukira i Betelehemu mu gihugu c'i Yudaya ku ngoma y'umwami Herode, haza abanyabwenge bavuye iburasirazuba baja i Yerusalemu barabaza bati umwami w'abayuda yavutse ari hehe? Kuko twabonye inyenyeri turi iburasirazuba none tukaba tuzanywe no kumushengerera. Umwami Herode avyumvise ahagarikana umutima nabi Yerusalemu bose, akoranya abaherezi bakuru n'abanyabwenge b'ivyanditswe bose bo muri ubwo bwoko. Arababaza ati Kristo azovukira hehe? Bati ni Betelehemu mu gihugu c'i Yudaya, niko vyanditswe n'umuntu yavugishwa n'Imana. Ngo kandi wewe Betelehemu mu ntara ya Yuda nturi mutoya mu baganwa ba Yuda, kuko kuri wewe hazova uganza niwe azoragira abantu banje b'Abisirayeli. Buno Herode ahamagaza abanyabwenge mu misho, abasiguza igihe iyo nyenyeri yabonekeye, abatuma i Betelehemu ati mugende mubaze mushirutse umwete ivy'uwo mwana, nimwamubona muce muza kumbarira ngo nanje nze kumushengerera. Nabo bumvise ivy'umwami baragenda, maze iyo nyenyeri babonye iburasirazuba irabarongora irinda ishika hejuru y'aho uwo mwana ari yihagararaho. Babonye iyo nyenyeri banezerwa akanyamuneza kenshi. Bashitse mu nzu babona uwo mwana na Mariya nyina wiwe, bikubita hasi baramupfukamira, barumura ibisimbo vyabo, bamushikanira amashikanwa izahabu n'imibavu n'isenga. Babwiriwe n'Imana mu nzozi ngo ntibasubire guca kwa Herode, baca mu yindi nzira bisubirira mu gihugu c'iwabo. Yesu nashimwe. Dusomye amajambo menshi, ariko ngomba mvuge intumbero y'ijambo Imana yashize mu mutima kuri uyu munsi wa Noheli ngo dusangire. Ni ijambo rivuga ngo kwakira umukiza. Yesu ashimwe. Kwakira umukiza. Ya ndirimbo ni indirimbo muri iyi minsi usanga iriko irarimbwa cane, ngo nezerwa cane wasiwe ugirente wakira iki? Yesu Kristo ni umukiza. Yesu ashimwe. Izina Yesu risobanurwa ngo umukiza. Kristo risobanurwa ngo wasizwe amavuta canke warobanuwe kugira ngo akize abantu. Imana ishimwe. Rero tunezerwe uko twaronse umukiza. Uwo mukiza rero yavutse uyu munsi twosubira tugasaba kongera kumwakira mu mitima yacu kugira ngo Yesu yongera yivukiremwo. Haleluya. Wa muririmbyi muri ya ndirimbo avuga ngo nezerwa cane wasiwe, hari ikindi gice yashizemo avuga ngo none amahwa n'ibitovu nimugirene nimubirandure. None iyo ndirimbo ntimuyizi n'ukuri. None amahwa n'ibitovu nimubirandure,
ibitovu mugirente none ibyo bimeze nk'amahwa n'ibitovu n'ibiki ni ibyaha mubirandure kuko ngo bishishikara kumera mu mitima y'abantu bikabazanira umuvumo, ariko Yesu yazanywe no kugira nte no gukiza abantu. Imana ishimwe. Rero uyu munsi ni intumbero yo kwakira umukiza. Dusomye muri aya majambo y'Imana turabonye inkuru z'aba banyabwenge b'inyenyeri. Aba nabo nagomba kubavuga ko ingene bakiriye uyu mukiza, kuko uyu mukiza yari yarahanuwe imyaka myinshi ko azovuka. Abahanuzi cyangwa abavugishwa n'Imana baramuvuga ko, Yesaya aramuvuga ko, abakurikirana ibya Bibiliya bavuga ko hari haheze nk'imyaka irenga 700 Yesaya yahanuye ibyo kuvuka kwa Yesu. Mika yaramuvuze ko, mbere aravuga yuko azovukira i Betelehemu, kandi yavukiye i Betelehemu nyene. Hanyuma abantu nabo bari abanyabwenge b'inyenyeri, bari bazi ivy'inyenyeri, kandi igihe Yesu yavuka babonye ngo inyenyeri yiwe, niko Bibiliya yatubwiye, inyenyeri yiwe barabona ati iyi nyenyeri yerekana umukiza yahanuwe kera yavutse, ngo baca barayikurikira, irabarongora, irabajana, kandi w'ico gihe baja kumushengerera ngo ntibagiye iminwe misa, kuko bari bagiye gushengerera umwami. Yesu adufashe. Bagiye biremetse, bagenda bikoreye. Yesu ashimwe. Bagiye kugira nte kumushikanira. Imana ishimwe, kuko yari umwami avutse. Aba banyabwenge bagiye bafise ikintu gikomeye mu mutima, baca bava iburasirazuba bagiye kumushengerera. Iyo yari yavukiye i Betelehemu, Betelehemu naho hari epfo y'i Yerusalemu, epfo mu ntara ya Yuda. Baragiye kabisa. Yesu ashimwe. Narasomye amajambo, ndabona baragiye, akagorane kabashikiye nuko baciye hehe kwa Herode. Ntabwo n'akagorane kabashikiye guca kwa Herode. Abakurikirana ibya Bibiliya bavuga yuko kabaye akagorane, kuko iyo nyenyeri yari ibarongoye. Hanyuma wabona iragiye ishitse Yerusalemu mu gisagara canke mu muji, ngo wabona ntihagaze ngo ice ikatira muri Yerusalemu. Ko bavuga ati umwami yavukiye mu muji ahantu heza sayangana mu gisagara. Ngo baba nk'abantu bagize wasiwasi bakekerana ati uko biri kose ntitworengana tutagiye kubaza, hari aho ukumbure sinzi umva n'akagorane. Inyenyeri mbega twebwe burya turongorwa n'iki? Namwe muyera tukarongorwa n'ijambo ry'Imana. Baca barakata no kwa Herode ngo baradodora, basaba umubonano, bati tuje ngo muturangire uyu mwami yavutse. Numvise Herode avyumvise ngo yarahagaritse umutima n'ab'i Yerusalemu bose barahagarika umutima. Herode yavuze ati ziranyazwe, ngiyo kudeta. Bibaza yuko Yesu aje ababaye ivyo kuza gutwara isi, mugabo ngo yaraje ababaye iki?
imitima. Herode ngo arahagarika umutima, wacahamagaza abanyabwenge, ahamagaza abantu abaherezi, ngo arababaza ati murumvise ibi bintu umwami yavutse, yavukiye he? Ngo baca bagenda mu bitabo, ngo barazingurura, barasoma, barasesa, baravuga ati oya, ntiyavukiye ngaha. Ko yavutse, icyo Bibiliya ivuga, icyo ibitabo byavugishwa n'Imana bivuga, yavukiye i Betelehemu. Ati kuko Bibiliya ivuga ngo wewe Betelehemu nturi mutoya mu ntara ya Yuda, ati muri wewe hazovukira uganza amahanga. Herode aca arababwira ati genda mubaze, mugende i Betelehemu, mubaze mushirutse umwete rwose, mumenye mubona aho hantu yavukiye, hanyuma muce muza mumbwire nanje nje gushengerera uwo mwami. Atamushengerera siko yagomba kumushengerera, yagomba iki? Yagomba kumuravya, yaca cyane ingabo zose bagaca bamunigura. Herode abatumuko. Murabona igituma abantu bavuze ati abantu bagize akagorane, ngo hanyuma rero ngo bapfuye kwa Herode, bapfuye aho mu gisagara Yerusalemu, ngo baca bongera kubona ya nyenyeri. Haleluya. Bongera kubona ya nyenyeri, ngo bayibonye ngo banezerwe akanyamuneza kenshi. Umva bariruhukije, kandi bari bagize ingorane. Ho kwa Herode numva ko bahagiriye ingorane, baca bongera barayikurikira. Imana ishimwe. Barayikurikira, ikirabajana ishitseho Yesu yavukira ahagarara. Nabo baca barabaza, baca barabwira ati umwami ari hano, yavutse. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Hanyuma nabo bashitseho, twebwe tuvuga kuri rya jambo ryo kwakira uyu mwami. Bashitseho, murumva hari ico bakoze. Baciye baca bugufi, ngo barapfukama, baramusenga, baramushikanira, baca baramushikanira ngo amuriki. Ibi bintu bari bafise n'ibintu bikomeye. Twumvise ngo bari bafise izahabu, n'iki, n'imibavu, n'iki. Ivyo bintu n'ibintu bikomeye, kuko ivyo vyerekana ko Yesu ari umwami koko. Imana ishimwe. Kuko izahabu zashikanirwa umwami ni ibintu vy'igiciro kinini, kandi bwami habayo izahabu, siko none? Izahabu, umwami agira amazahabu. Ibi rero vyerekana yuko Yesu Kristo ari umwami avutse. Yesu ashimwe. Amen. Numwami, umwami w'isi yose, si n'umwami gusa, umwami w'abantu. Haleluya. Umwami akomeye. Twaje kuvugana uyu mwami ibintu akora ku muntu amwakiriye. Yesu nashimwe. Hanyuma iyi mibavu nayo yerekana ko Yesu ari umuherezi, kuko imibavu niyo abaherezi bakoresha mu gutanga ikimazi. Yesu ashimwe. Imibavu byari ibintu bimota neza, by'igiciro kinini, bimota neza, nibyo abaherezi bakoresha mu gutanga ibimazi. Yesu n'umwami akongera akaba n'iki? N'umuherezi. Kandi Yesu n'umuherezi. Haleluya. Bamuririmbye arinde avuga ngo mwijuru imbere y'Imana vise umuntu agira ante amvugira, n'umuherezi
mukuru kandi yitwa nde? Yitwa Rukundo. N'ubu ariko akora igikorwa cy'ubuherezi mu ijuru, aradusengera, aratuvugira, n'umuherezi mukuru. Ivyo ni ibintu n'ibikorwa vya Yesu. Haleluya. Isenga nayo nayo cyari ikintu cy'igiciro kinini, kuko isenga barikoresha nk'amavuta yasigwa umwami iyo apfuye. Mu kumuhamba bamusiga isenga. Amen. N'umuherezi iyo apfuye bamusiga isenga. Byari ibintu bizimye cyane, ntibyasigwa umuntu wese ngo nuko apfuye, kiretse umuntu akomeye umutunzi nk'abami n'abaherezi, kuko abaherezi kera bari abantu bakomeye. Iyo bapfuye rero haleluya, babosereza isenga bakabasiga kugira ngo kumbure ngira no kubora ntiyabora vuba. Imana ishimwe. Ibi rero byerekana urupfu rwa Yesu bwari mu buhanuzi, byerekana ko Yesu azopfa, kandi urupfu rwa Yesu rwatubereye ikimazi kinini. Haleluya. Urupfu rwa Yesu. Ivyo rero barajana baramushikanira. Murumva ko baramwakiriye, abanyabwenge baramwakiriye Yesu. Haleluya. Kwakira Yesu, kwakira umukiza. Hanyuma rero ngo baryamye baca babwirirwa mu nzozi n'Imana ati ntimusubize kwa Herode, ntimusubire muri iyo nzira mwazananye, muce mugenda. Baca baragenda. Uyu munsi kuri iyi Noeli ndagwanda kugira ngo naho hoba hari ibyakugoye, ntusubire kwa Herode. Imana igufashe uhindukire, ntusubire kwa Herode, ucugaruka mu nzira nziza. Hanyuma muri aya majambo rero twavuze intumbero, ariko ndagomba mvuge kuri aba banyabwenge ingene bakiriye umukiza. Mbega wewe umwakira gute? Umwakirana urukundo, umwakirana icubahiro. Kuri iyi Noeli wumva ko Yesu mwakiriye kugira ngo asubire avukire mu mutima wawe. Turavye mu majambo y'Imana, amajambo y'Imana turabona dusomye hariya mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana gimba ca mbere. Turabona uyu Yesu, umwami, uyu mukiza turiko turakira uyu munsi. Twongere tumwakire tumunezererewe mu mitima yacu, kuko hari ivyo Yesu ategerezwa gukora, kandi nawe utaramwakira umwakire. Yesu nashimwe. Yohana igimba ca mbere dusome ariya ku murongo wa 10 n'umurongo wa 12, turabe ico atubwira. Yohana igihimba ca mbere umurongo wa 10 aravuga ngo yari mw'isi. Amajambo muyige ko neza uko ameze. Yari mw'isi. Uwo ninde? Yesu yitwa Jambo w'Imana yahinduye umuntu. Yari mw'isi, kandi isi yaremwe nawe, ariko isi ntiyamumenya. Isi ntiyamumenye. Yari mw'isi Yesu, niho yamye. Isi yaremwe nawe, ariko aje mw'isi, isi ntiyamumenya. Ku murongo wa 11 yaje mu vyiwe, ariko abiwe ntibamwakiriye.
aho n'isi rero yagiriye ubuhombe, kuko igikorwa Yesu cari camuzanye cari kuba gikomeye cyo kubohora abantu ngo bakira agakiza, abantu bakizwe, abantu babeho neza, abantu babohoke bave mu mabohero Satani yabashizemwo. Isi yarahombeye, abantu ntibamenye ko ari Imana yabagendeye. Murazi hari izina Yesu afise ngo yitwa ngo Emmanuel, azokwitwa Emmanuel bisobanurwa ngo iki? Imana mu bantu. Ahandi naho ngo Imana iri kumwe natwe. Mwumva Imana yaje mu bantu, abantu ntibayimenya. Ku murongo wa 12 ngo ariko abamwakiriye, abamumenye bakamwakira bose, abamwakiriye bose yabahaye iki? Yabahaye ububasha bwo gucika abana b'Imana, nibo bizeye izina ryiwe. Yesu ashimwe. Baciye bahabwa ububasha bwo gucika abana b'Imana, bamwakiriye bahawe ububasha bwo gucika abana b'Imana. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Ahantu rero ndahashitse haranezera, harandyohera. Abamwakiriye bose yabahaye ububasha baca bacika abana b'Imana. Amen. Ndashima Imana ko yabahaye ubwo bubasha nkaba umwana w'Imana. Shima Imana yabahaye ububasha ugacika umwana w'Imana. Imana ishimwe. Aha rero iyo ndahashitse nsamvuga nti abamwakiriye bose Imana yarabakoreye igitangaza gikomeye. Uyu mukiza yabakoreye igitangaza gikomeye. Nagomba ndakubwire, hajya guhinduka ukaba umwana w'Imana, guhinduka ukaba umwana w'Imana ni igitangaza. Sivyo none? Mwe murabishira mu bitangaza ico. Kuba umwana w'Imana ugahinduka ni igitangaza. Yesu ashimwe. Mbere nico gitangaza ca mbere gikomeye ku muntu, guhinduka. Hajya n'igitangaza. Amen. Ugahinduka. Erega guhinduka ni ikintu gikomeye. Guhinduka umuntu guhinduka umwana w'Imana. Murabona ikintu kigorana kigakora Imana n'umuntu. Umuntu yaragoye Imana. Imana yari mu muntu, yaramuremye n'ibindi byose. Mugabo umuntu Imana yaragarutse iricutse, kuko umuntu aragoye. Satani yaramufashe, aramufata. Aho cyatumye umwamaza yazanywe na mission ikomeye cyane iyo gukiza umuntu bamubohore, acamuha ububasha bwo gucika umwana w'Imana, ave mu bubasha bw'umwijima, ave mu bubasha bwo kwitwa umwana wa mubi, umwana w'umubi, umwana wa Satani. Mbega murazi igihe Yohana yabatiriza kuri Yorodani, ngo abonye abafarisayo, abonye abasadukayo baje kuri we, yababwiye ngo iki? Warasemera aravuga ngo mwabana b'inzoka mwe. None iyo nzoka ninde? None yaratukanye Yohana. Yohana yababona mu bumara bw'inzoka, yababona mu bumara bw'umurwanizi. Umuntu Satani yaramubosha, aramugirira nabi. Yohana arahagara avuga ngo mwabana b'inzoka mwe, ninde yababuriye ngo muhungu burake buzoza? Twaraburiwe. Yesu ashimwe. Twarahunze uburake buzoza, ngo nuko ni mwami imbuto zimeze gute? Zikwiranye no kuyihana. Mwami imbuto zikwiranye n'agakiza. Musa n'abantu bakijijwe. Yesu ashimwe. Imana ikikora ibintu bikomeye kuri abo bantu bihanye naho nyene, ikibaha mpwemu yera kugira
Imana ikikora ico gikorwa iduha mpwemu yera kugira ngo mpwemu yera tuzigame, mpwemu yera turongore, tugumane ubwo bubasha bwo gucika abana b'Imana. Ndagwanda babwire umuntu kubona ahinduka nico gitangaza ca mbere, ni gitangaza kandi aho buri ngaho utarahinduka, ariko Yesu aracari ku kivi, aracari karakora ahindura. Haleluya. Mpwemu yera aracari karahindura. Nababwiye nti Imana hagezeho yicuza ku muntu. Imana iravuga ngo ndicujije n'ukuri ico naremeye umuntu kw'isi. Muravyumva none ko tugora Imana ndicujije. Imana yari yaraduhaye no kuramba, aho umuntu amara imyaka 900 ariko kubera umuntu yagiye agora Imana ikaba ikicuza. Imana ngo icamugabanya imyaka, ati mwemu wanyu ntazokwamara nyirana n'umuntu ibihe byose, ko ari uw'inyama gusa, arangoye kuva ubu ndayikoroye. Iki dukorora kuri ngaha mbega turi kumwe kuri ngaha 100 umva Imana itazi gukorora. Kuva ku 100 ntidusigaritse n'500 tuba duhendahenda. Kirakorora 7 none 7 yoyo turacayima. Ubu mbere abantu bavuga ati manirire nta myaka 100 nzoma. Ariyo umuntu yarakweye diyabeti, hanyuma rero gaca taravuga ati mbere za kugasukari bagafana n'inywere bakokari nta myaka 100 nzoma. Ewe nawe ikikoroka n'ingoga mwene uyo ntamarana 50. Yesu adufasha. Kubera iki icabwe munyagoye umuntu. None uyu munsi tumara ingaha. Dawidi nawe yavuze ati ubu mu myaka y'umuntu ni imyaka 80, 70. Ati kubw'inkomezi nyinshi naho arashobora kumara 80, reka na 90 yoyimara. Ariko mwene abasigaye ari iki? Mwavuga ati ibintu zirahi takikimuryohera n'akahetse. Imana idufashe. Ivyo byose vyatewe n'iki? Vyatewe n'icaha. Kubera iki? Kubera umuntu ntagomba guhinduka, aragoye kugira ngo Imana nayironke agahembwe. Ati nitwokwama turanyunyura. Igitangaza gikomeye nukubona umuntu ahindutse. Yesu adufasha. Abatwara barabizi. Usanga abantu mu mabohero baruzuye, siko none? Mbega umuntu gufungwa akava mu ibohero acaza yahindutse? Aho hariya mu ibohero haraho baza kwigirayo n'izindi tekiniki, naho mukubita, naho yopfungwa, naho agirante, sivyo bimuhindura. Muravyumva? Sivyo bimuhindura. Ariko uyu mwami yavutse yaje kuduha ububasha bwo guhinduka abana b'Imana. Haleluya. Abana b'Imana. Rero ndaryoherwa iyo mbona ishengero nk'uku, nama ndabita mwese ko muri abana b'Imana. Nibaza ngo uko nahindutse niko nawe wahindutse. Hari umuntu umwe yabwiye ngati wewe pasiteri wewe urizera abantu bose urenga bameze ukumeze. Cyane abantu baragoye. Muravyumva? Abantu baragoye, ariko muri abana b'Imana mwarahindutse. Utarahinduka ntiyakira ubwo bubasha. Ntiyakira uyu mukiza araguhindura. Navuze ni igitangaza gikomeye k'umuntu guhinduka. Nico gitangaza ca mbere. Kubona imbore guhinduka, kubona umunywarumoga ahinduka, kubona umusambanyi ahinduka, kubona umupfumu ahinduka, kubona abaescrow bahinduka. Ugasanga umuntu arahindutse umwana w'Imana, ugasanga umuntu yavuye mu mukozi w'Imana, ugasanga umuntu yabaye umuririmbyi, ugasanga umuntu
ugasanga Imana yaramuhinduye agahinduka umwana w'Imana, ugasanga afise ingabire z'Imana ariko arakorera Imana, umuntu Imana ikamuhindura agahinduka umwana w'Imana. Haleluya! Akazoba mw'ijuru akabana na Yesu ibihe bidashira. Nico gitangaza gikomeye. Mana ishimwe. Igitangaza niyo ndirimbo yanje. Igitangaza itangaza yuko Yesu yankunze atyo. Niwakiriye umukiza w'umusa guhindura agukorera igitangaza muri ivyo byose byakugoye byananiranye. Erega hari umuntu arivuze ngo ewe jewe ndagowe, ninde yonkiza uyu mubiri untera urupfu? Ninde yonkiza? Ni Yesu Kristo. Haleluya! Abantu benshi bagenda bari ku migozi, abantu benshi bagenda bagowe, nta kintu gishobora kukubohora atari uyu Yesu Kristo yaje akavukira mw'isi nk'umukiza, aje gukiza abantu kandi yazanywe n'umutima wawe. Imana nishimwe. Ngomba nsome irindi jambo aho nyene muri Yohana nyene kuri 4, gimba ca mbere kuri 4, twave dusozera. Gimba ca mbere kuri 4 haravuga ngo muri we harimo ubugingo. Haleluya! Murinde muri Yesu harimo iki? Ubugingo. Amen, amen. Ijambo riraryohera. Muri Yesu harimo iki? Ubugingo. Bagabo muri ngaha, muri Yesu harimo iki? Ubugingo. Mwagwaruka muri Yesu harimo iki? Bapfasoni bakenzi muri hano, muri Yesu harimo iki? Batamakazi, muri Yesu harimo iki? Haleluya! Gira mugenza wati muri Yesu harimo ubugingo. Amen. Muri Yesu niwe mwakira, muri Yesu harimo ubugingo. Harimo ubugingo. Ubugingo buri muri Yesu. Niwe atanga ubugingo kandi ubugingo busagutse. Harabaye ibyoranga ngo muri we nafise ubugingo. Muri we nafise ubugingo. Niyo mpamvu nazomuheba. Muri we nafise ubugingo. Niyo mpamvu nazomuheba. Muri we nafise ubugingo. Haleluya! Haleluya! Muri we harimo ubugingo muri Yesu. Muri we harimo umunezero. Muri we harimo amahoro. Amen, amen. Yesu n'umwami w'ubugingo, niwe atanga ubugingo, niwe atanga amahoro. Yesu yamuvuze kavuga ngo n'umwami w'amahoro, umukama w'amahoro. Aho Yesu ari haba amahoro, ari mu muntu harimo ubugingo bududubizamo amahoro. Imana ibahezagire. Imana ibahezagire. None rero Yesu aragomba ngo uyu munsi uyu mukiza umwakire. Bega uramwakira. Hari ijambo Yesu yavuze ngo ehe mpagaze hehe ku rugi. Hariho abantu Yesu agihagaze ku rugi bataremera kumugururira neza. Ehe mpagaze ku rugi ndaramukije, umuntu niyemera akugurura ndinjiriwe, tugirente dusangire tubane. Mugururire urugo rugi. Hari ibintu bimeze nk'urugi vyatumye Yesu Kristo atinjira.
hariho ingeso wanse guheba, hariho ibyaha wanse guheba, byabaye urugi rukingiriye. Yesu aracavuga ngo ehe mpagaze ku rugi ndaramukije, aracadodora. Mwugururire. Shitsa Yesu mu mutima, nitari ijambo ryiwe. Mwugururire n'ingoga, turagwaye kaze ugomba kumwugururira. Umwakire kuri ino we, umushitse ariko guma hanze, umushitse mu mutima. Niwamushitsa araguha ububasha bwo gucika umwana w'Imana. Niwamushitsa mu mutima araguha ububasha bwo guhinduka. Niwamushitsa mu mutima araguha ubugingo, muri we harimo ubugingo. Araguha amahoro, araguha umunezero, muri we harimo ubutunzi bukomeye. Shitsa Yesu mu mutima. Umutima ufise umwanya w'ibiguri imbaragiye, ariko Yesu yabawe nta mwanya umufitiye. Shitsa Yesu mu mutima, bitari ijambo kaze n'abari hariya hasi nabo nyene nibaduga ushaka kumwakira Yesu akamushira mu mutima, agakura ibyabaye nk'urugi rwamujije ko yinjira. Turamuhaye kaze nabo nyene aduge, ashike, apfukame imbere y'Imana, yihane, yiyeze, yature, yugururire Yesu. Yesu yinjire, aguha amahoro, aguha ububasha bwo guhinduka umwana w'Imana. Kaze Yesu aguha ububasha. Ni igitangaza gikomeye muntu guhinduka, muntu agakira indwara, agakira abadayimoni, umuntu akava mu bubasha bw'umwijima. Ico ni igitangaza gikomeye. Kaze Yesu abagirire neza, kaze Yesu abababarire. Amaraso ya Yesu Kristo yongere kubeza.